La vie n'épargne personne, pas même les justes. Il est des jours où l'on se sent abandonné du ciel, perdu sur la terre, où les questions deviennent plus nombreuses que les réponses, où les prières semblent s'écraser contre un plafond silencieux. Tu as peut-être déjà vécu ces jours où tu donnes tout, et tu perds tout, ces jours où tu pries, et le ciel reste muet, ces jours où tu avances par la foi, mais le sol se dérobe sous tes pieds. Et alors, dans l'ombre, une question naît. Seigneur, pourquoi? Pourquoi moi? Pourquoi maintenant? Mais voilà que le psaume 34 nous rappelle une vérité trop souvent oubliée, trop souvent négligée dans l'ouragan de nos douleurs. Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Pas parfois, pas si tu as été assez bon, pas si tu as assez prié, mais toujours. Ce verset ne nie pas la souffrance, il ne l'annule pas, il la reconnaît, il la nomme, il dit « Oui, le malheur vient, il frappe même les enfants de Dieu, même les cœurs purs, même ceux qui jeûnent, qui prient, qui servent. » Mais il ne s'arrête pas là, il ajoute un « mais » puissant, un « mais » qui change tout. Mais l'Éternel le délivre, toujours. Il y a un feu dans la souffrance, un feu mystérieux, incompréhensible, mais réel. C'est dans ce feu que l'or devient pur, que l'homme devient vrai, que la foi devient profonde. La facilité n'enseigne rien, l'abondance endort, mais la douleur réveille. Elle nous arrache à l'illusion, elle nous pousse à chercher Dieu non pas pour ses bénédictions, mais pour qui il est, et c'est là que la foi devient authentique. Job, cet homme intègre, perdit tout. En une journée, sa vie bascula. Mais dans ce silence, dans cette poussière, Dieu n'était pas absent. Il était en train de forger un témoignage éternel. Tu vis peut-être ce moment maintenant. Tu es peut-être ce cœur brisé, cette âme fatiguée. Tu portes des douleurs que personne ne voit. Tu souris en public, mais tu pleures en silence. Tu fais des efforts, mais rien ne change. Tu attends, mais rien ne vient. Tu te demandes, est-ce que Dieu m'a oublié? Non, il ne t'a pas oublié. Il te façonne, il te prépare, il te cache, pour mieux te révéler. Ce verset ne promet pas une vie sans combat. Il promet une victoire dans le combat. Il n'efface pas les larmes, il les recueille. Il n'évite pas les vallées, il les traverse avec toi. Souviens-toi de Joseph, trahi, rejeté, injustement accusé, oublié. Mais à travers chaque étape, Dieu écrivait un plan. Ce que ses frères voulaient détruire, Dieu l'a utilisé pour sauver une nation. Souviens-toi de David, poursuivi par Saül, humilié, condamné à errer. Mais Dieu en faisait un roi selon son cœur. Souviens-toi de Jésus, cloué, abandonné, brisé. Mais au troisième jour, la vie est revenue. La croix n'était pas la fin, c'était le passage vers la gloire. Et toi, tu es peut-être dans la saison obscure de ton appel. Mais ce n'est pas la fin, c'est une étape. Ce que tu vis aujourd'hui prépare ce que Dieu veut faire de toi demain. Oui, tu souffres, mais ce n'est pas pour te détruire, c'est pour te faire naître à nouveau. Alors, retiens bien ceci. Chaque défaite apparente cache une victoire céleste. Chaque silence divin contient une parole puissante en gestation. Chaque nuit noire précède une aurore éclatante. Tu ne vois pas encore, mais Dieu est à l'œuvre. Dans l'invisible, dans le silence, dans ton cœur. Tu as peut-être été rejeté par les hommes, mais tu es choisi par Dieu. Tu as peut-être été mis de côté, mais Dieu t'a mis à part. Ce verset est une promesse, une ancre. Le malheur ne t'épargnera peut-être pas, mais il ne te détruira pas, car Dieu délivre, Dieu restaure, Dieu relève. Et un jour, tu témoigneras. Tu diras, si je suis debout aujourd'hui, c'est parce que Dieu m'a relevé. Prions ensemble. Seigneur, quand la vie me frappe, quand je ne comprends pas, quand tout semble contre moi, aide-moi à m'accrocher à ta parole, à croire que tu es fidèle, même dans le silence, à espérer, même quand je ne vois rien,
Purifie ma foi dans l'épreuve, renforce mon espérance dans la douleur, et prépare mon témoignage au milieu de mes larmes. Tu es le Dieu qui délivre, tu es le Dieu qui restaure. Je choisis de croire, même dans la tempête. Amen.